Hello, it's me again, and we are going to continue with the studies of the Bible. We said last time that we were talking in regards of the most important things that there were in each book. And since this is the third time that we go around reviewing all the Bible, we are bringing little by little all the details in order to understand the Bible, right? Hola, soy yo otra vez y estamos diciendo que estamos, cada vez que vamos a estudiar la Biblia, le estamos dando vueltas de las cosas más importantes, detalles importantes de cada uno de los libros de la Biblia. Y estuvimos estudiando los libros del Antiguo Testamento y del Nuevo Testamento. Ahorita vamos a terminar con el estudio de la Biblia del Antiguo Testamento. Ve, it's not difficult, right? We're going to finish, we're going to wrap up the Old Testament with all these details, the most important things, right? We were talking last time in regard of Habakkuk, right? This was a man of a great faith, right? That's the most important things. And we jump into the Zephaniah, right? Zephaniah, it was a royal related, known socially very well, right? And very well accepted, and everything he had to say, he said it in a way to come down to the senses of the people from that time. And he was in very good standing with Judah, which means that he was doing very well, and he just passed with flying colors, and he was a major prophet and one of the important prophets, right? The most important prophets. And then we jump into Zechariah, right? And Zechariah became a one of the big prophets, right? And along with Jeremiah and Ezekiel, right? Which have these wonderful powers and were able to go and have these visions, were able to make interpretation of dreams, and they were able to bring prophecy, and they were able to deliver themselves from the hands of the oppressor by asking the Lord for help, right? And the Lord came, right, with these very serious people, with these people who were convinced that there was nothing else but just the Lord in order to bring all this freedom that they needed, right? Because a lot of people were punished, all of them together as a family, because of one mistake of one member, right? And that's how all the people were just dumped, because actually when one group of family members start to work and do things that are not good, they will spoil the rest. They will see in the heart of people the doubt about the good people, right? Estamos diciendo, ¿verdad?, que Habacuc es conocido, ¿verdad? Entre tantas cosas que hemos dicho del libro de Habacuc en nuestras otras tres revisiones que hemos hecho, que él es un hombre de mucha fe, ¿verdad? Y pasamos a Zephaniah, ¿verdad? Y él fue una persona relacionada con el rey, con los reyes, pariente de reyes, ¿verdad? Y que fue aceptado socialmente, ¿verdad? Y que no tuvo problemas de pasar por ellos, entre ellos, diciéndole todo lo que él quiso y enseñándolos y entrenándolos, y fue capaz él de estar en una buena condición social con toda la gente de Judea, ¿verdad? Y luego pasamos nosotros para el libro de Zacarías, ¿verdad? Y estamos diciendo que junto con Jeremías y Ezequiel, ¿verdad?, que fueron los profetas de las grandes visiones, de la interpretación de los sueños, de los grandes milagros, y él también, él, ¿verdad?, Zacarías,
es miembro de familia, tradición de sacerdotes, ¿verdad? El propósito el profeta era the purpose of this prophet was to rebuke from the people of Judah, right? All the bad, right? And in that time, they rebuked the people, right? Because the people were spoiling the bad habit. They were spoiled. They were actually accepting, right, the bad, and they were doing the wrong thing, right? And that was the purpose of the prophets, right? They were rebuking the people. They were the Jude of Judah, right? El propósito de este profeta era de reprender, ¿verdad? Hoy decimos que se reprende a las cosas que se encuentran alrededor de la gente o que están causándole mal, que no se le ve a la gente bien, ¿verdad? Y se juntan las personas a orar para que sea efectivo, ¿verdad? Que las almas alcancen una salud mental, que tengan una salud corporal, física, y que tengan unas buenas finanzas y que puedan tener unos hijos muy bonitos y que todos las cosas vayan bien, ¿verdad? En aquellos tiempos se mataba a la gente y se reprendía a la gente y se le corría a las personas, ¿verdad? Entonces, era encargado de motivar y reconstruir el templo cuando regresaron. Y luego tenemos el libro de Malacaya, ¿verdad? Malacaya fue más bien un mensajero, ¿verdad? Y hablaba de que el gran rey, o sea Dios, ¿verdad? Iba a venir no solamente a juzgar, pero a traer bendiciones y a restaurar, ¿verdad? A renovar las fuerzas, la salud, la vida eterna, ¿verdad? Entonces, vemos nosotros, ¿verdad? La diferencia que había, ¿verdad? Viendo las actividades de Zacarías con respecto a lo que hacemos hoy. Hoy reprendemos al enemigo que hay en nuestras vidas, a los sentimientos tan extraños, a lo que le llamamos alergias, que no es más que un contagio de las sangres de personas que andan en pecado, y que eso se le llama la impureza, ¿verdad? Y nosotros los conocemos como enfermedades, ¿verdad? De muchas clases, ¿verdad? Y se reprendía, ¿verdad? Todas estas cosas para que la gente fuera liberada, ¿verdad? Yo me conocí a una persona que me dice, oiga, yo no sé qué me pasó un día. Yo estaba bien delgada, ¿verdad? Muy delgadita. Y de pronto, yo llegué a mi casa y yo me vi muy gorda. Digo, es que a lo mejor traía puestos los lentes y no se los quitó. So in this case, we see all the benefits from all these books, right? And we're saying, and I was telling that that I got to know this lady who one day told me, and I'm saying this in regards of that we eventually end up, involved in impurities around where we see it somewhere different places, right? That this lady said that she's slender, right? But somehow she found out by watching on herself that she was getting swollen, right? That she looked some sort of like obese, and she was wondering about whatever happened to her. And that's what we're talking about, that she started rebuking all this stuff, and she started cleaning herself and praying until she eventually was free from all these kinds of bothersome things, right? Because eventually people feel like something is bothering them. Eventually people feel like they're not going to be feeling so easy, right? And that's how we end up saying that that's the blood of Christ who came in, right? That since we are going to jump to the New Testament, to the Matthew, Lucas, John, and Mark, right? That the Lord came to our life to help us out to understand how far is enough, right? To go with some people, right? Because eventually the Lord doesn't want us to lose our life with them, right? A lot of people say, oh, I'm going to go with all these people because I want to save souls for the Lord. But those people will drag you and will make you ill and will make you think in a different way that the Lord doesn't want you.
And so we have to be very careful in what we do in order to live our life with the Lord, because the Lord doesn't want anybody to take our crowns, right? So let us just work, right? And remember that the braves are the ones who take the blessings from the Lord, right? So let us just stop right there and come back some other time. Vamos nosotros, ¿verdad?, a despedirnos, ¿verdad?, sin antes traducir un poco de lo que estaba diciendo, ¿verdad?, que Dios viene a nuestra vida y muchas personas quieren ir a salvar las almas, ¿verdad? Y ellos quieren internarse en un sinfín de grupo de personas que, sintiéndose valientes y fuertes, piensan que ellos podrían traer almas a Cristo. Pero también tenemos que ser cuidadosos, porque cierta cantidad de impureza en nuestra vida nos hace compartir una forma que no está muy correcta para vivir en los caminos de Dios. Y Dios no quiere que nadie se pierda. Entonces, ¿verdad? Pongámonos en las manos de Dios para que sea la voluntad de Dios y no la nuestra. Vamos a vernos la próxima vez. Que el Señor nos bendiga a todos. Amén.